Misalu ma urifa, contoh Al-Quran yang diketahui sababuhu, sabab turunnya, qauluhu ta'ala, adalah firman Allah Ta'ala, "Innal ladzina ja'u bil ifki usbatum minkum." Sesungguhnya orang-orang yang datang membawa berita bohong. Hoax di kita lah. Nah, jadi hoax tu mulai zaman Nabi dah ada. Bahkan nang kana hoax nih bini Nabi. Nah, nang kana dihoaxnya nih bini Nabi. Purunnya nang nih, kan waninya banar bini Nabi dihoaxnya. Dipadahkannya bini Nabi bapacar. Dipadahkannya selingkuh. Nah, bini Nabi ada selingkuh. Amun madahkan bini Nabi selingkuh, sama ai artinya madahkan Nabi kada bisa mendidik bini. Nah, padahal apa ya? Mulai Nabi Adam terus sampai Nabi Muhammad, semua bini-bini Nabi, siapa aja bini jadi bini Nabi, kada pernah selingkuh. Walaupun nakal. Tahu lagi yang bini Nabi nakal ada? Bini Nabi nakal tuh bini Nabi Nuh lawan bini Nabi Lut. Itu ada lagi mungkin yang lain lagi lah, cuma dua tuh nyata di Al-Quran sebutkan. Contoh bini nang nakal, bini Nabi tapi nakal. Bini Nabi Nuh lawan bini Nabi Lut. Tapi ujar ulama, sanakal-nakalnya bini Nabi kada pernah selingkuh. Tetap mereka menjaga kehormatan. Nah, itu tak kisahnya. Artinya apa ya? Kada menjamin bini tuan guru tu baik ya lah. Nah, ikam cita-cita jadi bini tuan guru adakah? Nah, adakah cita-cita jadi bini tuan guru? Adakah di sini? Cita-cita jadi bini ustad, adakah? Ya, kada apa-apa. Ya, kada apa-apa, mungkin cita-cita kayak itulah. Nyaman aku yang membantu suamiku. Ujar. Cuman apa? Orang jadi bini ustad jangan merasa selamat. Masalahnya bini Nabi pun ada yang masuk neraka. Itu misalnya bini Nabi Nuh, bini Nabi Lut itu kan diponis Allah Ta'ala masuk neraka. Wa qila dkhulan nar ma'ad dakhilin. Saya tak. Ya, kembali, kembali. Sungguhnya orang yang datang membawa berita bohong adalah sekelompok daripada kalian. Ila akhiri asyri ayat, hingga habis ujung 10 ayat ke depan lah. Nah, wa tusamma, dinamakan orang ayatil ifki. Nah, jadi 10 ayat ini dinamai ayatil ifki, ayat hoax. Wa ayatil bara'ati, atau ayat kebebasan. Kenapa? Fa innaha nazalat, karena ini ayat turun fil munafikin, tentang orang munafik. Alladzina ta'anu, yang mereka telah menuduh, fi sayyidatina Aisyata, terhadap Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Menuduh Siti Aisyah tadi berselingkuh, nah, merencanakan sesuatu keburukan dengan apa? Dengan laki-laki yang bernama Safwan. Padahal Safwan ini ditugaskan Nabi. Ujar Nabi, apabila pasukan sudah berangkat, ikam hadangi hulu. Bila kira-kira sudah lawas dia berangkat, ya ikam menyisir. Kalau-kalau ada barang-barang yang tertinggal. Aiwai, biar sidin menyisir bakas napa, peristirahatan pasukan tadi. Sakalinya ada urang berebah. Nah, jaka baju hirang lah. Nah, belumpuk berebah ini lain barang manusia nih. Pinandu sidin. Nah, betul malam tu tatarawan kira lah. Mungkin malam itu tatarawan bulan nih mungkin, atau belampu kasih lah, pakai api kan, nah, apa, pakai obor mungkin lah. Nah, kenapa? Karena Safwan tu pernah melihat Siti Aisyah waktu masih kada boleh, waktu masih Siti Aisyah boleh bebuka muha. Ya kan, betutup muha tu kan, anu, betutup pakai hijab tu kan, tadi anunya, perintahnya. Nah, waktu Siti Aisyah masih dapat dikenali wajah sidin, itu pernah melihat. Nah, sehingga malam itu kan bentuk tubuh Siti Aisyah tu dapat dikenali oleh si Safwan. "Oh, ini ibu nah." Nah, kayak apa sidin caranya? Kada wani sidin beparak. Manjapai kada wani sidin. Nah, ini kan Siti Aisyah kan berebah kan di tanah kan, kayak apa nih? Waninya Siti Aisyah nih, pasukan perang meninggalakan. Matangan tu guring di tangah nang kadap, di tangah padang nang padang pasir gitu lah, atau di tangah perjalanan tuh. Mungkin kita napa ya, umur sidin berapa? Paling-paling 13 tahun umur sidin. Mun kaya kita napa? Ingoi, ingoi, ingoi. Takutan lo kada hantu. Kan, membaraninya Siti Aisyah tuh. Yakin sidin, karena sidin buhannya kena mancari aku, mancari aku tuh. Nabi cari aku, anak lo paling sidin. Itu sangkaan sidin. Jadi kada perlu mengepung. Santai aja, nonton mata, guring sidin. Ada Safwan nih kada macam-macam. Kawa manggarak, nah, bunyi, bunyi sidin. Nah, sidin bauntal, bauntal. Kalau melihat ada, nah, kaya apa caranya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Artinya pian karena musibah, karena pian ditinggalkan pasukan mana? Karena musibah pian. Nah, lantaran nyaring, taganggu lo guring nih, takajut sudah. Takajut. Ih, ada sudah urang. Bantuan ada sudah. Kada basuara lagi. Lalu unta didudukakan sidin supaya kawa dinaiki. Duduk unta. Paham Aisyah, Aisyah. Kada usah bapandir kan. Kan jua bagusnya banar adab si santri ini kan. Adabnya murid Nabi Muhammad nih. Kada wani kurang ajar lawan ibu, lawan bini Nabi. Padahal tutuhaan bisa tuha Safwan pada Siti Aisyah. Nah. Lalu bangun Siti Aisyah, unta disiapakan, dilukupakan, lalu nasi naik unta, duduk di unta. Dah duduk rapi, hanyar dilihat untanya ditarik. Kadada buncingan. Nah, buncingan, ini buncingan. Saurang di muka, ini di belakang. Asoy. Ya lah. Karena bau buka untanya. Kaya motor itu kan ada di gunungan, dirumpakakan, lalu aduh, ayah. Lumayan je, lumayan je, dibuka aja, lumayan je, dibuka aja. Tahu lah. Nah. Ikam tuh sampai mikirakan. Tahu benar kisahnya. Kan, jadi rupanya katuju lah. Kan, ada kalau nang semotor nang ada lintu kan. Ada kok, bila duduk di belakang pasti lintu nah. Anunya lapaknya nah lintu. Ada motor kaya itu lah. Ada motor nang guru-guru ada motornya tuh. Lah kok lapaknya be anu nah. Beturun kaya itu. Jadi bila ada di belakang bebut pasti talintu nah. Ada kalau nah disengaja diulah kaya itu deh. Jadi nang urang nang nakal-nakal katuju makai itu kan, diboncengnya bibinian. Jadi karena diremnya bakajut. Iya. Baik kamu bisa. Nah, ada di sini kaya itu. Lo kaya sini di muka, si Aisyah di belakang, bebuncingan kadada. Atau Aisyah di muka, sini di belakang. Sama aja jua apa pada bagus pokoknya. Ternyata sini di bawah di jalan sini nah manarik unta nah. Lalu parak subuh istirahat tentara tadi. Nah, istirahat di mana kan dia perjalanan ke sana. Nah, biar urang mana ini. Baju tuh. Nah, ya Safwan biar tadi tuh, ya berjalan tuh manarik unta. Nah, ada di atas siapa tuh? Nah, ada di atas urang. Nah, apa aja urang munafik. Tahu daripada bini Nabi. Nah, apa ada nah, ya, gitu. Sebarkannya lagi. Nah, berita-berita bohong dipadahkan dia bapaca. Nah, berjanjian, rekayasa. Nah, urang baik kan terkena fitnah. Nah, kan padahal kadada pikiran kaya itu kesempatannya. Nah, apa ada Nabi terganggu lo kan dengan berita itu. Ceritanya lengkapnya di Nurul Yakin atau di kitab Ibnu Abi Jam. Nah, lain lagi saya sudah di hadis Ibnu Abi Jamrah. Sudah kah dibaca sudah waktu kelas 3 ustaz malam? Nah, sampai Siti Aisyah nangis sidin, banyu mata sidin kada mau karing semalaman. Yalah, kisahnya tah. Harus lagi dikisahkan lagi. Waktu di kelas ustaz ada dah. Nah, apa tadi? Nah, itu. Lalu kan Al-Quran menyatakan Siti Aisyah tidak melakukan itu. Lalu bila ada nang menuduh, maka orang tu murtad. Bila ada sekarang orang menuduh Siti Aisyah melakukan keburukan itu, orang tu murtad. Kenapa? Karena bertentangan dengan ayat Al-Quran. Jelas Quran mengatakan Siti Aisyah tidak melakukannya. Bila ada nang menuduh, orang tu murtad. Orang Syiah itu kan memang bermusuhan dengan istri Nabi. Orang Syiah itu memusuhi Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Siti Aisyah dan Siti Hafsah. Tuh Urang Syiah tu ada nang nekat wani menuduh. Padahal Qurannya sudah jelas tidak. Tapi ada nang berani mereka. Saking bencinya dengan istri Nabi ini. Urang Syiah. Radhiyallahu anha, kama sabata fi sahihain. Sebagaimana tetap dalam hadis Bukhari Muslim, wa ghairihima, dan lainnya. Oh, macam banyak tuh. Wa kadzalika, begitulah, begitu pula qauluhu ta'ala, firman Allah Ta'ala, "Inna safa wal marwata min sya'airillah." Sesungguhnya Safa dan Marwah termasuk syiar-syiar Allah. Al-ayata. Ini kisahnya apa? Ini ada nih. Fa inna sababa nuzuliha, karena sebab turunnya ini ayat, taharruju ba'dil mu'minin, merasa bersalah atau merasa berdosa sebagian orang beriman. Anis sa'yi, daripada melakukan sa'i. Sa'i itu napa? Konyok-konyok, bukah-bukah antara Safa dan Marwah. Jadi Safa ke Marwah, satu. Marwah ke Safa, dua. Bulik pulang. Nah, jadi satu, dua, tiga, ampat, lima, anam, tujuh. Jadi mulai Safa startnya, akhirnya di Marwah tuh ada tukang gunting. Di situ batahallul. Arti tahallul tuh berlepas dari ibadah, apa, ibadah ihram. Ya, ihram tuh ihram haji atau ihram umrah. Bila sudah batahallul, sah sudah anunya, ibadahnya. Lalu imbah batahallul boleh macam-macam lagi. Handak baminyak harum. Nah, kalau binian untuk muha, kalau lakian bakupiah, baganti baju, nah, bajahit, nya boleh bila sudah batahallul. Handak kikok-kikok di hotel. Nah, ambil berkah. Nyalah, ambil berkah kota Makkah. Kayapa ambil berkah tuh? Di kamar tuh baempat urangnya. Lalaki badua, bibini badua, dua pasang, dua pasang di kamar tuh. Maka harus saling mengerti. Misalkan, mulai pagi sampai ke juhur, si Utuh lawan si Aluh. Nah, jadi si Anang lawan Iyang jangan mengganggu. Anang lawan Iyang ke masjid kah, ke pasar kah, jangan bulik. Ini sekarang hotel, kamar hotel dikuasai oleh Utuh dan Aluh. Maka bebaslah mereka dua suami istri bermadu. Mengambil berkah kota Makkah. Nah, itu caranya kisah urang umrah nih, taburung pasangannya anum-anum. Nah, dua pasang lah kan urang. Amun langsung sapasang larang biar hotel. Jadi supaya menghemat ongkos. Mah hati-hati nih lah. Laki saurang, bini saurang, mana kan kada mahram. Hati-hati tadi bini kawan. Sebenarnya pulang jua. Jadi bisa ya batur kan. Mun kaya itu kisahnya lah. Ada jua kaya ini. Lakian tunggal, lakian baempat. Binian tunggal, binian baempat. Karena nyalungkar, nyalungkar. Diatur atau diatur anunya kan, jadwalnya. Nah, bisa itu urang tuha bakal itu nah. Urang tuha bakal lah itu kan. Jangan alang-alang umrah, bulikan, urang umrah di masjid, Masjid Haram umrah, saurang bulikan manyuntan, mancuri star. Nah, parahatan baihram, gituan. Nah, bayar dam. Samana batal, bayar dam pulang. Damnya napa? Kada salah, saikung unta. Nah, bangkrut langsung tu nah. Pahadangan kita kawa, napa kambing kita kawa, beri unta saikung. Gara-gara kada alim tu kan, kada batahu hukum. Urang imbah tahallul nya bulih. Ini alang-alang masih umrah, bukahan, bulikan, bulikan ke hotel. Nah, tampulu ja, urang dadaan. Banyak. Nah, saurang kada alim. Tulak umrah, tapi kada belajar manasik. Pas camuk. Nah, itu tak. Jadi bila handak baumrah, taborong lah dua laki bini umrah kan. Bujur-bujur betakun, kayapa, kayapa nang halal, kayapa nang kada bulih, kayapa nang nyaman, kada tasalah hukum. Nang ngalih kaya ini ikam, takawan urang tuha. Nah, kan urang tuha, urang tuha kada paham. Yalah, ini pasangan muda nah, nang laki salawi, nang bini 20, tulak umrah. Lalu sakamar lawan kai lawan nini. Nah, kai nini bapak 60 lawan 65. Sakalinya kai ini urang alang-alang naik ke kamar. Nah, ayam dah nih, pini kapala lawan nih. Kada ngarti di darah muda kai. Nah, itu tuh bisa. Ada zaman aku halam lah, kami halam lakian beritan pang lah di kamar. Cuma saikung kam, nah, bisa beruku. Saikung tujuh beruku. Ada lo kawan nih, ada kawan ini kada tuju nang urang beruku lah. Inya kada, aku baempat di kamar tu lah. Nah, kawanku tuh ada abahnya, inya lah abahnya, betiga kami kada bisa berukunya. Saikung ada kai bisa baruku. Nah, ada kawan tu saikung pulang kada bisa baruku, takawan buhan katuju baruku. Lalu ai tasiksa inya. Pikir-pikir, hurupakannya. Nah, hurupakannya. Kami ini kan batiga, nah, kada bisa baruku. Saikung kai bisa baruku. Suruhnya masuk kamarnya. Inya nyabalah kamar kami. Nah, pada pas ai ahlur ruku wal jamaah. Nang baampat tadi kan. Tuh, bawa corona baruku barataan di kamar itu. Cuma ikam lah di hotel tuh bila baruku kam di lap tuh baruku lah. Asap ni bila naik kam babunyi, gigir kam di lap tuh babunyi. Nah, alarm babunyi, kuciak-kuciak alarmnya. Napa jar urang itu, isanya urang baruku. Anu, dapatnya dideteksinya oleh alat tuh. Kuciak-kuciaknya di alatnya tuh bersuara artinya kan di lap itu. Ini urang baruku. Nah, pada kami nyaman di kamar lagi kan, di Madinah nyaman, di Makkah nyaman. Kada nang barukunya di kamar. Nah, asalnya nya aku pilih kapalanya. Nah, baruku. Saurang kada bisa kan, mancium ruku ngintu. Ha, jadi kada kawa dipaksakan lo nih. Urang kada bisa barukunya dipaksakan tuh urang barukuan, urang kasihan, kasihan jadinya kan. Kalau inya pintar maatur kaya itu, kami nyaman, inya nyaman jadinya kan. Nah, dari itu. 2016, 2016 berarti. Pas Mualim ulang tahun. Nah, bulan Desember waktu itu kan. Jadi Mualim kada merasa pada ulang tahun. Anu, Facebook Mualim kada dibuka. Nah, taburung Facebook Mualim kada dibuka waktu itu. Jadi kada tahu pada ulang tahun. Biar bulik ke Indonesia, selamat ulang tahun ya. Di Facebook, hanya ingat pada ulang tahun. Iya, anu tahun nasional. Iya, tahun nasional. Nah, waktu itulah. Jadi berulang tahun di Makkah waktu itu kan. Di Makkah, Madinah itulah. Bulannya bulan Maulid waktu itu. Jadi malah malam tadi urang 12 Rabiul Awal, siang ini kami sampai ke Madinah. Waktu itu. Jadi meleset. Waktu itu anu kalendernya tadulu Arab Saudi. Nah, pada jaka sama tanggalnya pas toh. Pagi itu karena jakanya tuh kan pagi itu 11 Rabiul Awal, malamnya kami 12 Rabiul Awal di Masjid Nabawi. Ini kada, malam tadi ada urang imbah, siang ini hanya sampai di Masjid Nabawi, di mana, di Madinah. Jadi kada tahu nang malam tu ja rami urang. Malam 12 Rabiul Awal tu rami urang di Masjid Nabawi tu urang. Ada urang nang marhaba kan. Askar kada kawa managur, ada anunya, videonya. Dia tahu kisahnya. Apakah malam itu kejadiannya? Nah, urang nang mengucap salam lawan Nabi kan diimbai, membaca nang marhaba gitu. Li'annal kuffara, karena orang-orang kafir, kanu yaf'alunahu, mereka melakukannya, yaitu apa nih? Sa'i itu nah. Nah, jadi sa'i itu sudah tradisi. Fanazalat, maka turunlah ayat ini, mubayyinatan, menerangkan, annahu la haraja fihi, bahwa tidak ada dosa di dalam sa'i itu alal mukminin, asal beriman. Walaupun itu tradisi orang kafir nang sudah jalan, orang beriman menuruti. Kenapa? Kenapa? Bal huwa min a'malil haji. Malahan itu termasuk pekerjaan-pekerjaan haji. Nah, malahan disuruh lagi menggawi ngintu. Bukannya merasa bersalah, tapi merasa beruntung bila melakukannya. Wal umrati, dan umrah. Wa kadzalika, begitulah, qauluhu, begitu pula qauluhu ta'ala, firman Allah Ta'ala, "Wattakhidzu min maqami Ibrahima musalla." Dan jadikanlah tempat dari makam Ibrahim tempat salat. Hah? Di mana makam Ibrahim tuh? Makam Ibrahim itu di higa Ka'bah. Ada kalo gambarnya nang kaya kurungan burung. Ada kalo di higa Ka'bah tuh, ada halus nang kaya kurungan burung. Itu makam Ibrahim. Tahu lah makam Ibrahim? Lo kaya kuburan Ibrahim. Lain lah, lain kuburan dah. Makam tu kajajakan. Jadi waktu Nabi Ibrahim maulah Ka'bah, sidin bajajak di batu. Batunya tu menjadi lift, menjadi tangga otomatis. Bila sidin maandak batu ke atas, bepanjang batunya ke atas, otomatis. Nah, sakalinya bakas jejakan sidin tu bebakas, batis sidin tu bebakas di situ, di batu tuh. Jadi kalau urang maitihi jar ada kaya anu talapak batis tuh. Nah, lalu dingarani makam. Arti makam tu tempat berpijaknya Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ismail manyurung kan mulai bawah, Nabi Ibrahim memasang batunya tuh. Badua baranak ha membangun Ka'bah. Nah, itu ceritanya. Lalu itu bahari pernah jar. Asalnya kan makam Ibrahim tu mungkin posisinya parak Ka'bah lah. Ngalih urang tawaf, tahampung itu kan, tahangkup itu kan, ngalih tawaf. Lalu Sayyidina Umar, sidin kuatnya Sayyidina Umar tuh, pakai napa? Pakai tangan kosong ja, dipair sidin, kawa, nah, manggisir. Sayyidina Umar tuh manggisir, manggisir itu tarik sidin. Nah, manggisir kawa. Nah, Sayyidina Umar kawa manggisir itu. Tujuan sidin apa? Memudahkan orang yang melakukan tawaf. Kawa manggisir itu. Jadi kan posisinya tuh pisit banar. Nah, lalu jar pada tahun berapa kalah? Mungkin sekitar 50 tahun nang, sekitar, ya, sekitar lebih lah, lebih 50 tahun nang silam, lebih 50 tahun silam. Pemerintah Arab Saudi handak manggisir pulang. Nah, posisinya tuh masih mangalihi. Handak manggisir, lalu mereka menurunkan mobil, mobil apa? Motor apa nang menarik tuh, motor apa? Bulldozer kah? Atau apa? Motor unjun. Ya, motor itulah nang kawa nang menarik tuh kan. Nang bila ada motor tagulung itu nang turun tangan nih, anu, menarik kan, motor apa itunya? Motor unjun kawa nyebat urang. Nang kawa, nang alatnya tuh kawa, nah, apa itu? Manusia dah kawa dah, motornya langsung turun. Nah, nang menarik itu. Sakalinya motornya nang rusak. Nang manggisir tuh kawa. Han, padahal kan posisinya biasa aja. Makam Ibrahim tuh. Handak ditarik, digeser, nah, dijauhakan pada Ka'bah supaya mempermudah orang ibadah. Kada kawa. Hancur motornya aja kada kawa. Nah, itu. Lalu batakun jar ulama, ulama di Makkah itu Syekh Amin Qutbi jar. Nah, jadi raja ni handak batakun, tapi di tuh rumahnya. Karena sidin tuh ulama nang paling disegani lah di Makkah kan, di kalangan santri lah. Jadi minta izin ke sidin tuh, mun sidin maizinakan, mungkin kawa. Nah, lalu handak manunti, pokoknya jar raja nih masuk gang keluar gang. Sidin ulamanya ulama nang kada terkenal dan kada mau sidin mendatangi raja. Orangnya sangat wara. Nah, nang mairit tuh abahnya Syekh Muhammad bin Alwi Maliki, yaitu Syekh Alwi. Abahnya Syekh Maliki. Mairitakan tuh. Sampai ke muka rumah, katuk, keluar sidin. Napa habar? Ini raja nah, handak batakun. Kada ja, silahkan masuk ke rumah, kada ja, santai aja sidin. Urangnya wara lah. Nah, raja ini segan kan, kada ini macam-macam. Lalu bulihlah, bulihlah kami manu manggisir itu. Nah, jar sidin, nang manggisir tu mun kada Allah Ta'ala maizinakan kada kawa artinya kan. Sayyidina Umar tu kan dapat izin dari Allah Ta'ala kan, lalu kawa manggisir. Munnya kada ada izinnya kada kawa jar sidin. Kita cerita, ya kada kawa lah mun kada ada izinnya kan. Ya tadi motornya rusak. Ceritanya ada di Facebook, ada orang ceritakan itu tentang raja ingin bertemu dengan Syekh Amin Qutbi. Syekh Amin Qutbi itu paguruannya Guru Sekumpul. Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi. Amin Qutbi pakai kaf kecil, jangan Qutbi. Amin Qutbi lain. Qaf besar pakai ta lain. Sidi Muhammad Amin Qutbi Habibin Nabi. Guru Sekumpul tu imbah datang haji, sidin katuju baca syair ngintu. Nah, sidin katuju baca ngintu. Karena Sidi Muhammad Amin Qutbi itu paguruan sidin. Jadi mamuji-muji paguruan itu membuat kita menjadi dicintai Allah Ta'ala. Nah, lalu Guru Sekumpul sering baca syair itu. Nah, terkenal syair itu kan di Martapura, sampai murid-murid Guru Sekumpul membawa-bawa di masyarakat. Ya, syair itu, bahari itulah. Rami banar orang baca ngintu. Bahari kada batarbang ha, tapi rami banar manyahut syair tu lah. Kenapa? Karena bahari nang ngaran lagu-lagu syair kasidah-kasidah nang bahasa Arab nih kada apa, kada mudah mendapatkannya. Wahini kan nyaman kok nah. Nah, nyaman wahini di YouTube, kenapa? HB tak. Maulitan lagu ngintu HB tak. Tahu lah HB tak tu artinya? Nah, HB tak tu artinya apa? Aku mencintaimu. Nah, HB tak. Habaituka asalnya. Jadi baca HB tak. Ih, sakalinya bukannya mencintai Nabi, itu mencintai pacar. Nah, lagu pacaran dibawa maulitan cocok lah. Nah, itu tuh tahu turuti ha, kisahnya ada tahu. Pas tajebak. Nah, di pesantren lagu ngintu jua rami basurak HB tak. Nah, lagu pacaran dibawa maulitan, ini nih ngalihnya gara-gara kada baguru, tahu turuti nah. Apa tasalah turuti. Nah, kaya kita misalnya lagu cinta, ada siapa kamu lagi aku lagu cinta dibawa maulitan, bagus lah. Nah, gitu. Jadi kada kawa, jangan dianggap lah lagu Arab tuh pasti lagunya bagus, jangan. Lagu Arab ada jua nang lanji jua. Lagu Arab ada jua nang lanji, kita ni kada mangarti bahasanya. Yang asa turuti bagus di iramanya aja. Harat anu ja, liukan lagunya aja. Saya lagu lanji, saya lagu Arabnya. Nah, jangan tuh lah, yang asa turuti. Han, bahari kan nang karang syair tuh bila Guru Sekumpul maungkai, hanyar urang manuruti karena ngalih mancari sumbernya nih ngalih. Jadi rami banar bila syair tuh ada syair lagunya kaya itu ha kan kada pati ngalih tuh malaguakan. Tapi bila mau kaluar di Sekumpul rami urang mairingi lagu itu manuruti. Ada ini bibas sudah lah. Nah, syair-syair di mana-mana kan sumbernya, nang luar negeri mana kan YouTube wahini. Bisa mengemas saya lagi. Apa? Ada jua kan nang kapipintaran lah. Innal habibal mustafa dzu ra'fatin wa dzu wafa wa dzikruhu fihi syifa. Nah, lagu napa gini? Nah. Sekian lama. Nah, lagu napa? Lagu napa? Sekian lama. Lagu napa? Sekian lama. Nah, lagu Sekian Lamanya. Ih, lagunya syairnya syair Mauri Habsyi, tapi iramanya irama dangdut. Kada bulih jua kan? Nah, jangan jua kaya itu. Karena timbul pukulannya pukulan dangdut tarbangnya. Nah, itu mah maulud. Maka di masjid pulang, jangan jua kaya itu. Ada lagi, ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy sya'ni wad daraji, atfatan ya jiratal alami. Jangan jua lah, jangan jua ngintu. Ih, ini dia versi India pang, jangan. Ngintu lagu Kuch Kuch Hota Hai.